malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac danɛ banɛ liŋ ɛ ruac mi ci tuɔɔk kiɛ mi ci rɔ la̱t rɛy wec kä Laŋkɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k, nɛy ti cop kɛ diɔ̱k, cikɛ li̱w kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti cop kɛ ŋuan. Kɛ ko̱r mi ca tɛr rɛy wec in wi̱ni ɛ jɛn danɛ ban liŋ. Ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t kiɛ ŋu mi tɛrkɛ rɛy wec kä Laŋkɛn banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn kulɛ mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛc kɛ jɛ. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ kä thäänydɛ ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ti ca näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti cop kɛ ŋuan rɛy wec kä Laŋkɛn, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛnɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 28 kä pay 11, ruɔ̱n 2023, kɛ rɛw lätni, ci wut ciekdɛ jek rɛy kal kumɛ kɛnɛ wut mi dho̱o̱m kä Laŋkɛn rɛy dhuaar kä Nyirɔl. Cɛ wut ɛmɔ, cɛ jɛ näk, cɛ ciek rɔ bar duŋdɛ ɣöö ca kɛp ɛ polisni. Ciek cɛ jiɛɛn dhɔrɛ, cɛ wä rɛy kal kumɛ, kut wutdɛ min go̱o̱rɛ kiɛ wutdɛ danɛ la go̱o̱rɛ. Cukɛ cu tɔ̱ɔ̱c ɛn wi̱ni rɛy kal kiɛ rɛy lo̱k thia̱a̱ykä min dan tekɛ thi̱n. Ɛn wanɛ cu cɔwdɛ jɛ go̱r kɛnɛ jɛ jek cieŋ. Ɛ lo̱ tekɛ cieŋ kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ cɛ jiɛɛn cɛ wä kut ram dan la go̱o̱rɛ. Cuɛ wä gua̱a̱th in diiwɛ kɛ wut jɛn tëëkɛ diɛw kiɛ guic jɛn wä ti ciekdɛ tëëkɛ nɛy ti go̱o̱rɛ. Cuɛ ciekdɛ wä jek kɛnɛ dho̱o̱m kiɛ kɛ ram dan ɛn la go̱o̱rɛ. Rɛy laŋä kiɛ rɛy lo̱k thia̱a̱ykä min dan ɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Cuɛ wut ɛn dho̱o̱m cuɛ cu bär kɛ mac, cu tuɔk ɛn ɣöö cu wut ɛmɔ cu yiëëdɛ, cu lɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ciek, cuɛ rɔɔdɛ cu bar kiɛ cuɛ jɛ ŋɔc. Ca lat ɣöö cɛ rɔɔdɛ bar duŋdɛ ɣöö ca kɛp ɛ polisni, cua cu yiɛn ɛ ram min dhɔm ciek ɛ dec kumɛ kiɛ dec South Sudan People Defense Force. Ɛ ram kɛl mi la dec kä South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Laŋkɛn ɛ jɛ ram dan ɛn dhɔm ciek ran. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ci cieŋ gua̱ni ram min ci raan näk wä, wa jɛ kɛp kɛ ɣöö cɛ raan näk, dee ka̱m kumɛ kɛ ɣöö dee wä yiɛn kɛ ɣöö ci naath dee lɛ gaak. Ɛ nɛy ti kɔn in tekɛ wut dan in ci raan näk, ci kɛn lat in ɣöö ci kɛn raandiɛn mɔ ci kɛn go̱r lo̱ dee kɛn kɛp kä dee jɛ ka̱m kumɛ. Ca lat ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bar in rɛy wut ɛmɔ, wut dan in ci raan näk kɛ kui̱ cikdɛ min ca dhɔm. Cuɛ wä dhɔr ciɛ mandɔɔndɛ mi dɔ̱diɛn kiɛ gua̱a̱th mi ten wi̱ni. Cua lat ɣöö jɛn ca jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn gua̱a̱th in cɛ wä thi̱n. Cu naath wä nyieny ben ɛn wi̱ni, kä cua ram kɛl cua jɛ wä näk dhɔr ciɛ mandɔɔnidɛ ɛn wut dan ɛn ci wä ɛn wi̱ni min ci ciek raan ci jɛ dhɔm. Min tekɛ ciek ɛ dan ca dhɔm, sorry. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn walɛ, ci naath jiɛɛn kä Dɛŋ Do̱r cikɛ wä yiëëth kä Bariak kɛ 2000 kɛ cäŋ däär. Ca ram kɛl ca lat ɣöö ca jɛ näk bä kä kɛ nɛy tin kap ko̱r kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti cop kɛ ŋuan kui̱diɛn diaal, kä nɛy da̱ŋ rɛw rɛy nɛy ni da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ca lat ɣöö buɔ̱tkiɛn bɛc kɛ lo̱ŋ, ɛ jɛ lɛ dan ci rɔ lar in wi̱ni. Ca lat ɣöö ko̱r jaathin duŋdɛ ɣöö gaŋ kumɛ naath kɛ ɣöö ci ko̱r bi di̱t rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛnɔ. Ca lat ɣöö ci rɛ̈ɛ̈k ci rɔɔdɛ pal piny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn lɛr ɛmɛ mi liŋ yɛn ɛmɛ gua̱a̱th kä ɣöö dee na jiök ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk dɔ̱ŋ ci ciekdu cɛ ji̱ ba̱ny piny cɛ wä kä raradiɛn, kiɛ cɛ jɔ̱ɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tekɛ go̱r gua̱a̱radiɛn mi ci ŋäc kä ciɛ ŋäc, kä ɣöö dɔ̱ŋ derɛ wä näk ni raan kiɛ derɛ wä moc ni raan kɛ buɔ̱t, dee ŋuɛ̈n ɣöö derɛ jiök ni jɛ dee yɛn da̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛn da̱k kɛ jɛ. Ŋu mi la lɔc raan la jiɛth ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ wä näk ni raan, kä dee ŋuɛ̈n ɣöö derɛ lɛ jiɛɛn dee rɔɔdu go̱r ciek mi dɔ̱diɛn mi derɛ kuɛn mi cɛ ji̱ läk kɛ kui̱, mi cɛ ji̱ lo̱k kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn dan ci rɔ la̱r ɛ wec ɛn wi̱ni ɛn ɣöö ci wut ɛmɔ cɛ ciek ɛn cɛ cɔw, cɛ wut dan ɛn ci ciekdɛ dhɔm, cɛ jɛ näk kä ca lat ɣöö ram dan dhɔm raan ɛ dec South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Laŋkɛn, wa jɛn cɛ näk ɔni. Jiɛɛn cɛ rɔɔdɛ bar kä ca cu guɔ̱r wi̱ni ci naath ti kɔ̱kiɛn ci kɛn wä li̱w bä kɛ kɔrɛ. La naath cop kɛ diɔ̱k cikɛ li̱w kä nɛy ti cop kɛ ŋuan cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, guɛɛri kɛ di̱i̱t ca wä nöŋ kɛ kui̱ ciek mi dee päl jɛ, dee jɛ pal wee, dee rɔ gua̱th dan wee thi̱n. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw kɛ go̱o̱rɛ ruaacni ti gɔw kä ciek, ci raan mi guic ɣöö i̱ ɛ kuak kä jɛ kiɛ bi̱i̱ kä jɛ, cɛ dee jiɛn. Mi cɛ ji̱ lo̱k kiɛ cɛ jiɛn, deri yu pal jɛ wee, dee jiöŋ jɛ ci kɔn mi te kɛɛl kɛnɛ mɛ kɛnɛ mɛ kɛnɛ mɛ cɛ thuɔ̱k. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bi raan wä näk ni raan kɛ kɔr cik, Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kiɛ bi ciek bi jɛ moc kɛ riɛk bä. Mɛn di thi̱n mi ɛ kui̱ ɣɔ̱k deri cu gui̱n ɣöö deri däk mi dɔ̱ŋ ɛ kui̱ ɣɔ̱k deri kɔ ciɛ mɛn dee jiök ciek nyimandun kiɛ nyadun cɛ lo̱k. Nɔ dee mi naan la la̱t kɛ dee la lät dee luɔ̱c ɣɔ̱ku kiɛ mi ti kɛ gaat dee kɛ cu rok. Nɔmɔ jɛ la la̱t kɛ ko̱ dɔ̱ŋ bi raan bɛ go̱r ɣöö bɛ raradiɛn bɛ yiëëdɛ bɛ jɔ bath ɛ ko̱ ca ciek ɛmɔ. Ca jɔ go̱r raradiɛn. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan iliŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛ bia nyuak nath kɔ̱kiɛn kä Nuɛr Online kɛ ɣöö bia lɛr in kɔn in ba nööŋ kɛ biɛn kɛ cua liŋ agua. Ɛ jɛn lɛ dan yɛn liŋ nɛmɛ rɛy wi̱c kä Laŋkɛn kɛ min ci rɔɔd la̱a̱t kɛ kui̱ ciek in dan ca dhɔm. Ca ram dan ci dhɔm ca cu näk ɛ wut dan in tekɛ ciek. Bia tekɛ mal, bye bye.